kosto èkstra ku ya nos tin ku perkurá tur luna pa nan por yega na loke ya na lokual nan a mester. Korekto. I ya tòg bo mesa komo fundashon nos kier promote gezond, dus den e sentido di kuminda balansá, genoeg fruit, genoeg groente, karni, tur kos ku ta nèt juist esei ta esunnan ku ta karo. Korekto. Dus p'esei nos ta purba ku esaki pa pa logra e nèt e èkstra fondo ku nos mester voor het rest van het jaar pa pa wak si nos por basa un dagje èkstra, un beetje fruit, algo asina pa nos por duna nan. Claro. Ja. Awo, juffrouw a menshoná e ta bai ta djasabra awo, di nuebe or pa un or. Boso tin sufisiente voluntario kaba? I si sí, tòg si por duna manera un kisas number di telefon òf un email pa hendenan ku ta interesá pa. Korekto. No, nos a nos a meld nos event riba arubavolunteers.org. Dus einan si hende ta interesá, pasobra nos tin dos volunteer kaba ku a meld, pero nos tin kupo ainda pa kuater, pasobra ya nos no ke hasi e dimas tampoko. Si no, nan ta kore bai otro kaminda. Bo mester no ke pasa dilanti huchada mas, papa. Sí, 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 sí. Sí, ya, ya. Dus e hendenan por meld einan of nan por yama tambe direkto na 585-8738. I ya, ku hopi gusto nos lo duna nan mas informashon, wak kon nan por yuda nos entre e orario di nuebe pa un. Anto, boso menshoná era ku boso lo ta kolektando nèt dilanti di huchada. Boso lo tin otro spotsnan tambe ku boso ta. Lo Bo sa para? esei tabata e intencion, pero ya, dor cu e ta depende tambe di e cantidad di boluntario cu nos haya. Si nos haya suficiente volunteers, nos por opta pa para un un otro caminda, kisas na e, bo sa, e rotonde di Bright Bakery, cosnan cu toch ta keda cerca di nos localidad. Pero pa awor nos ta focus ariba nos localidad na Santa Cruz mes. Nos a yega hacié aña pasá, fin di aña pasá, ora nos tabata tin nos food drive tambe y nos a logra recauda ariba un mainta mas cu 5000 florin djis dor di para banda di caminda, dus nos a keda hopi contento cu esey. Nos ta spera cu nos por logr'é djasabra awo atrobe, hera cu nos por logra mas y e intencion tambe ta e ora pa fin di aña, fin di november, pa nos bolbe organisa un food drive en combinacion con colecta. Pa e ora asina nos por sera e aña ku un tiki extra Ban pone cash. si hende por ta no di pasa einan, pero nan kier kuminsá yuda dje awor ke kaba. Nan por hasi esaki di un forma of otro? Sigur, sigur. Esei mi kier a menshoná tambe, pasobra mi por imaginá ku kisas tin hende ta traha djasabra, bo mesa nan ta drùk, nan no por pasa. Ariba nos website souiso bo por haña nos kuenta di banko, pero mi ta bai menshoné tòg ku ta CNB, bou di nòmber di Stichting Ambiente Feliz, Feliz ku un Z. E number ta un seis sero, sero sero kuater, kuater sero kuater. Esei ta nos number di kuenta, dus si un hende kier hasi un donashon, nos lo keda hopi hopi gradesido. Tur florin ta yuda, asina nos ta wak. Again, e. Ripití e no e kuenta un biaha mas. Mi ta bai ripití un biaha mas, Banko CNB, un seis sero, sero sero kuater, kuater sero kuater. I pa esunnan ku no a haña chèns di skibié, bishitá nos wèpsait www.stichtingambientefeliz, gewoon nos nòmber, punt com. Dus e no por ta mas fásil, einan bo ta haña tambe nos number di telefon, ku ta 585 8738, i e ora nos lo tende di nan. Tremendo. I riba e wèpsait tambe boso tin por ehèmpel e aktividatnan ku boso ta hasiendo? Dus manera un update chikito ku por ta hende lo por bishitá i wak esaki tambe? Ta pendiente. Sigur, ya e wèpsait semper ta un tiki mas statis i nan bo ta haña un tiki mas dieper informashon over di e fundashon, kon hende por puntra kuido, ki tipo di kuido nos ta ofresé, etcetera, etcetera. Pero si hende ke sa un tiki mas di nos aktividatnan un tiki mas resent, aktual, e ora nan por bisita nos Facebook page, ku tambe ta Stichting Ambiente Feliz, i einan tambe nan por wak e informashon tokante di e mainta di kolekta. Korekto, si hende kier yama boso nan e tin pregunta òf kier yuda di otro forma, nan por yama boso nan e ora? Sigur sigur, nan por yama na e sinku ocho sinku, ocho shete tres ocho i puntra pa mi, Lucky Cruz. Nos ta poniendo awor aki tambe e number di kuenta tambe pa esnan ku kier hasi donashon. Esei ta. Pa esnan ku ta riba website bos por wak i esnan ku ta bezig ta wak nos live tambe. Yes, por wak esaki tambe bo por hasi esaki e donashon di bia. E por ta sinku florin mes, dies florin. Un florin ta yuda. Un florin mes ta yuda. Un florin mes ta yuda. Imagina bo si full Aruba duna un florin. Nos nos ta pasa shen mil. Wow, esei lo ta tremendo. Yes. Dus. P'esei nos ta wara tur hende djasabra. Korekto. Dus kada un persona por yuda, anto lo lo por yuda p'e bon kousa. Eksaktamente. I kuantu tempu boso tin ta hasiendo esaki kaba? Dus e stichting? E stichting mes ta existi desde aña 86, oktober 86, si. Nos ta bay celebra segun mi, ja, jullie moeten me even helpen, 38 aña na oktober 27. Dus si, nos tin hopi aña na Aruba caba. Ja, esaki ta tempo di zustersnan, no, cu ta ta bin for Hulanda, nan ta ta bin haci algo pa e comunidad y e tempo ey den añanan 70, 80 no tabata tin mucho ainda pa nos grupo di meta. Dus nos ta contento cu cu e tempo ey nan a lucha pa nos clientenan y awor nos tin Fundacion Ambiente Feliz hunto cu tambe otro fundacion Stichting Verstandelijk Gehandicapten Aruba cu tambe ta haci un tremendo trabou pa nos clientenan y eynan nos clientenan tambe ta bay pasa dia. Dus nos tin un bon colaboracion eynan. Y pero falta hopi, bo sa, falta hopi y y p'esei e ayuda di comunidad ta asina importante. Correcto. Claro. Paso wak, obviamente nos no por sin subsidio di Land Aruba, pero e no ta yega pa nos por inverti den infrastructura, dus den faciliteiten, den material pa nos traha cune, pa nos Bo ker keda innova profesionales. tambe Correcto, constantemente y correcto. trece por ta cosnan cu por facilita boso mesun Exacto, trabou y exacto. tambe e comodidad di cada cliente tambe, no? Correcto, pasobra cada cliente ta unico, no? Exacto. Mescos cu nos, nos tur tin nos, nos necesita nos eigen, bisa nos, nos hulpvraag, manera nos ta yama den, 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 den e mundo di, di cuido. Y, y nos tin cu purba di, di cater as much as possible na nan necesidad. Correcto. Y door cu nan ta un grupo y nos fondonan ta limita, hopi biaha toch bo ta lubida algun, bo sa, e, e, bo no tin atencion suficiente pa e detayesnan cu pa nan tambe ta importante. Ja. Dus, p'esei nos mester ayudo. No, sigur cu si. Djasabra. Djasabra. Mi kier laga e microfoonnan habri cu loke por haci invitacion na tur nos oyentenan tambe. Ok, dus nos ta warda tur hende djasabra mainta trempan di nuebe pa un di merdia dilanti nos localidad na Santa Cruz 75 cu ta enfrente di Huchada. Nos ta bai ta einan cu boluntario, cu empleado, nos ta warda boso, cada florin ta yuda pa asina nos por recauda un tiki mas fondo pa nos budget di cuminda anual. Amen. Masha danki. Danki mi ama.